Loron di'ak ba maluk haree-na'in sira ne'ebé oras ne'e asiste hela programa Tatoli Atuál ba edisaun ohin nian. Maluk sira, daudaun ne'e ami iha suku Manleuana, postu administrativu Dom Aleixo, munisípiu Dili, hodi transmite ba ita-boot sira kona-ba diálogu ne'ebé Sekretáriu Estadu SEATOU hamutuk ho Ministériu Obra Públika no mós instituisaun relevante halo diálogu ho komunidade sira iha ne'e. Tanba komunidade sira-ne'e sei afetadu ba planu alargamentu estrada husi kedas área Canossa nian to'o iha Rate Ain, suku Manleuana. Tanba ne'e maluk sira, tuirmai ita akompaña entrevista ho Sekretáriu Estadu kona-ba asuntu ne'e. No mós iha asuntu seluk ne'ebé foka iha entrevista ne'e maka iha tempu badak governu mós sei halo despeju administrativu ba komunidade sira ne'ebé daudaun ne'e hela iha área Ministériu Finansas nia sorin, no mós iha fatin sira seluk iha kapitál Dili, ho objetivu atu kontinua dezenvolve setór infraestrutura durante mandatu governu nian. Tanba ne'e tuirmai ita akompaña hamutuk. Sekretáriu Estadu, ohin halo tan diálogu ho komunidade sira suku Manleuana. Diálogu ida ohin ne'e ne'e atu, tanba antes ne'e tinan kotuk la sala halo ona diálogu. Ohin ne'e diálogu ida-ne'e atu reforsa tan kona-ba prosesu ida despeju administrativu ne'e ka oinsá? Sin, diálogu ida ohin ne'e kontinuasaun de diálogu ida mai husi tinan kotuk nian, 2025, se la sala. Ita halo tiha ona, ita fó avizu ona ba ita-nia komunidade afetadu sira. Ita informa ona katak estrada sei loke husi, sei alarga tan, sei loke luan tan. Husi kedas rotunda hudi laran nian ida bolu Elemloi nian ne'e, até Rate Ain. Ne'e ita avizu tiha. Maibé tanba de informasaun sira ne'ebé maka ladún tama to'o komunidade sira-nia tilun, entaun ekipa foti dadus, mosu dezentendimentu entre ekipa ho komunidade sira. Tanba ne'e mak sira husu para ohin ne'e ita halo fali diálogu ida atu reforsa dezeñu ne'ebé maka governu prepara tiha ona para atu implementa. I dezeñu ne'e ita la asegura ema boot balu ka ema ki'ik balu ka halo fali povu balu sai vítima ba estrada ne'e, lae. Dezeñu ne'e mai dala ida de'it. Ita pinta uluk primeiru, ne'e risku oinsá. Pinta fali segundu, ida-ne'e foti iha klaran, ema boot hotu, ema ki'ik hotu, nia rai hotu, nia uma hotu, kona hotu kedas. Tanba ne'e mak ita agora mai para fó hanoin ba sira. Komunidade sira ne'ebé maka la kontente ohin ko'alia barak ne'e, ema ida-idak nia direitu, tanba sira sente afetadu ba sira-nia sasán sira ne'ebé mak lakon. Maibé ita husu nafatin ba sira katak dezenvolvimentu kuandu mai ne'e, ita hotu-hotu prepara tenke koopera. Tanba ne'e mak ohin ita halo diálogu ho ita-nia. Prosesu verifikasaun dadus hotu ona. Hotu ona no planu alargamentu estrada ne'e sei han to'o metru hira husi estrada atuál? Ita halo husi, ita bolu husi Elemloi nian sa'e mai, husi dalan ida kraik Alcatrão tiha ona ne'ebá, kraik liu, kraik ne'ebá ne'e, 19 metros ne'e. Mai ho estrada foun ida husi ita sa'e mai karik liman karuk ne'e, ne'e estrada foun. Inklui estrada ida agora, husi fali, tutan husi eskola Canossa mai to'o Rate Ain agora, hamutuk 18 metros. Sorin 9, sorin 9, para inklui 18 metros ne'e para bá tau ba, hela ba lampu, hela ba trotoar, hela ba valeta, tanba ita-nia foho ne'e kuandu bee tun mai, ita haree hanesan horisehik, valeta sira-ne'e bee nakonu tama to'o estrada, i maluk sira balu bá hasai vidru hodi goza fali governu. Ne'e mak ita haka'as an para ita bele halo drenajen ne'e boot uitoan para depois Obras Públikas tékniku sira bele haree situasaun. Estadu, husi totál dadus hira maka sei afeta ba projetu? No projetu bainhira mak hahú? Liuliu ba estrada. Estrada ne'e, kona-ba komunidade afetadu sira ne'e, orsida tékniku sira mak sei, ita-boot sira bele husu ba tékniku sira, sira bele esplika, karuk loos ne'e, afetadu ne'e, ema na'in hira mai ne'ebá, uma-kain hira, ha'u ladún hatene, ha'u ladún apara informasaun ne'e. Ha'u haka'as an liu mak atu hatene liu mak ida nia la, ninia metru ne'e. Metru ne'e 18 metros ne'e, se bem katak sorin-sorin ne'e 9, 9. Klaran ne'e hela ba ahi oan ka, ou tau buat seluk iha ne'ebá. I Prosesu servisu la'o daudaun hela ona. Agora ne'e la'o daudaun hela. Dadus orsida foti, aban foti, signifika katak ida-ne'e ne'e, semana ida-ne'e ba oin ne'e, servisu ne'ebé mak ita bele halo, ita halo daudaun ona. Maibé ohin ita fó tempu ba sira to'o dia 15 de junho. Tama ba iha loron uitoan, loron manas. I hahú ohin ba oin sira tenke di'ak prepara ninia fatin ona, para sobu rasik. Sobu kaleen, arus, odamatan, janela, ne'ebé mak sira presiza atu muda, muda. Ne'ebé mak sente dehan labele muda, entaun husik para mákina mak halo servisu. Sekretáriu, asuntu seluk, liuliu kona-ba iha fulan kotuk SEATOU, MOP no mós instituisaun relevante halo ona verifikasaun iha Fatuk Ahi nian. No rezultadu verifikasaun ne'e to'o oras ne'e oinsá? Ida Fatuk Ahi nian, ita fó tempu to'o sira fulan Maiu, 15 de Maio ne'e, ita hatene katak sira ida-idak sobu sira-nia sasán ona. Entaun sé mak presiza sobu, bele sobu ona. Mas dia 15 ba leten, maka ita bá haree, ekipa bá haree, i hahú hela agora mós ita halo fulan depois de Páskua ne'e agora loron boot liu ona, ita hahú halo avizu para ba hotu-hotu tenke prepara an, muda ida-idak nia sasán ba kotuk, ou bele bá ne'e, ba fatin ne'ebé de'it, bele husu ajuda ba governu para ita prepara transporte, bele transporta sira-nia sasán ba sira-nia fatin ne'ebé mak sira presiza bá. Maibé dia 15 de Maio ba oin mak sira la sobu, ekipa konjunta mak sei sobu. Husi rezultadu verifikasaun ne'e, to'o oras ne'e mais ou menus komunidade afetadu husi Fatuk Ahi ba to'o leten Becora, husi ba to'o Fatuk Ahi ne'e, uma-kain hira karik? Tanba ne'e maka kona-ba afetadu sira-ne'e, númeru ne'e mak ha'u la konta, ha'u la konta. Husi terminál sa'e ba, maka lubuk ida mak to'o iha kurva bee tanke de'it. Maibé ba leten ne'ebá ne'e laiha, iha ne'ebá leten ne'ebá uma 10 mós la to'o ida. Ne'ebé ita konta tiha ona, Teras mós bá haree hotu ona rai ne'e, husi arte i kultura mós bá ona, bá haree, tanba sira-nia funsaun ne'e mak atu haree rate ki'ikoan ruma, ka rate ruma iha uma hun, ou ka ita-nia fatuk, ita-nia ai-lulik ruma iha ne'ebá, ne'e sira-nia funsaun. Ai-horis ne'e sira floresta mak sei bá haree, sira sei bá halo. Ministériu Finansas. Ba tinan ida-ne'e, tuir planu MOP ho SEATOU nian, fatin hira maka ita-boot sira deteta atu halo tan alargamentu estrada, nune'e bele komunidade hira maka sei despeju, hetan tan despeju administrativu? Liuliu fatin ida ne'ebé tinan kotuk governu halo sensibilizasaun, diálogu beibeik, ida maka Ministériu Finansas nia kotuk, no fatin balu iha Dili ne'ebé ita-boot sira karik tau ona planu asaun ba implementasaun projetu infraestrutura iha tinan ne'e, mais ou menus iha ida ne'ebé tan? Ha'u responde uluk ida Finansas nia kotuk Aitara Klaran. Iha malu komunidade balu mak halo hela impedimentu para kompañia seidauk halo barreira ka ou tembok penahan ba iha ne'ebá. Tanba ne'e mak afeta hela bee ne'e kuandu bá karik xoke hela iha ne'ebá. Mas depois ita haree iha semana ida-ne'e, kuandu ekipa obras nian bá identifika mak kuandu haree lakunas balu iha ne'ebá la loos, ita sei tun bá ajuda muda sasán sira-ne'e. I ida agora urjente ita atu halo nian prepara ba ita-nia ne'e mak hahú kedas husi rai ha'u-nia aldeia Bidau Masaur, husi Bidau Masaur mai tama mai ospitál Guido Valadares, mai Akadiru hun, karuk loos até katedrál, nune'e mós husi katedrál nian tun to'o Mandarin, i nune'e mós husi Mandarin, karuk loos até prezidente, estátua Prezidente Nicolau Lobato Comoro ne'e. Ita sei halo iha fulan ida-ne'e nia laran, markasaun ita sei tau hotu. Tanba ne'e, sira ne'ebé mak ita tau ona markasaun, orsida ekipa edifikasaun sei tun bá para atu halo levantamentu de dadus ba sira-nia rikusoin. Exelénsia, Pertamina Internasionál bainhira? Pertamina Internasionál ida ne'ebé, alin? Pantai Kelapa. Pantai Kelapa, to'o agora ha'u seidauk simu informasaun ruma para atu muda sira. Ha'u seidauk simu informasaun husi leten, ASBA, para atu bele muda sira. Ha'u hanoin ida-ne'e, desizaun ne'e leten liu, aas liu. Ita-boot sira karik haree señór ministru sira iha karik bele husu diretamente ba sira. Ekipa ida-ne'e halo servisu ne'ebé mak kuandu iha ona markasaun ne'e ita sobu ona. Exelénsia, iha Dili laran mós iha ruma dinas ne'ebé maka tempu portugés ne'e dezeña karik, SEATOU mós iha planu atu halo levantamentu ba ruma dinas? Ita hatete ona katak maluk sira ne'ebé mak okupa hela sasán Estadu nian, karik ministériu balu, liuliu edukasaun, karik presiza ona fatin sira-ne'e, ita ne'ebé okupa sasán Estadu nian, halo favór, koopera ho ministériu sira para depois sira halo dezenvolvimentu iha laran. Para ita-nia kargu xefia sira bele hela iha laran, ka mestre sira bele hela iha laran, para bele hanorin ita-nia oan sira. Tanba se lae ita uza tiha sasán Estadu sira-ne'e, Estadu atu halo dezenvolvimentu, Estadu rai lai. Hela duni di'ak. Sé mak sente an di'ak hela iha ne'ebá, haree prepara an, muda ba iha ne'ebá. Terras propriedade kuandu identifika sasán sira-ne'e loos ona, ita halo servisu de'it. Karik identifika ona iha parte ne'ebé maka. Ita haree hanesan Ministériu Edukasaun halo iha eskola balu hasai daudaun ona, hanesan mós iha fulan kotuk iha mosu problema ida iha eskola SD Bemori, sira bolu SD Bemori nian, mas ba bele ita rezolve ona. Ida Akadiru Huu nian mós rezolve hotu ona. Ita hein hela fatin seluk ne'ebé mós seidauk bele rezolve, se pedidu ruma mai ita bele husu ita-nia apoiu, ekipa nia apoiu, ita bele ba ajuda para rezolve. Sekretáriu Estadu, ohin dehan fatin sira ne'ebé tama iha planu ba alargamentu ne'e mak husi Bidau Masaur mai iha dalan públiku to'o iha Rotunda Comoro nian. I karik iha mós dalan sira ne'ebé ba asesu husi bairru-bairru sira ne'ebé presiza atu alargamentu tuir planu husi Ministériu Obra Públika servisu hamutuk ho SEATOU atu organiza sidade Dili. Ida mak ohin ha'u hatete ona ha'u-nia bairru ida Bidau Masaur ne'e. Ida fali mak husi kedas Ponte Bidau Santa Ana. Ponte Bidau Santa Ana, Habibie nian ne'e. Mota ninin ne'e, sa'e mai Bidau Masaur, mota ninin de'it, to'o mai iha Auhun rate Bidau Masaur, rate Masaur Boot. Nune'e mota ninin, sorin-sorin, óleo pezadu, nune'e husi fali Kamea nian até terminál B2. Kamea nian. Ida-ne'e alargamentu sei la'o. I balu mós, iha Bekusi nian, tama ba laran nian sei la'o. Ita haree hela tempu. Maibé husi Bekusi, karrega tiru nian mota sorin-sorin, ba to'o ona ponte ida iha liu mota ulun ne'ebá bolu Aitahan Belar, Bekae nian, ne'e ita ba to'o hotu ona. Agora loke luan ona, i agora daudaun kompañia sira halo hela servisu. Ne'e ita halo hela kontrola, ita ho ekipa konjunta SEATOU ho Obras, ho ministériu sira seluk mak iha liña de koordenasaun di'ak ne'e ita halo hela servisu. Sira, obrigadu barak. Ha'u hanoin entaun kona-ba uma-kain ne'ebé atu afeta ne'e ne'e, to'o agora ami suku la hatene. Ne'e só ami suku la hatene. Tanba ne'e mak kontrola kona-ba situasaun uma hira mak atu kona, uma hira mak la kona. Atu hatene ne'e liuhusi Obras Públikas la hatene ninia totalidade be ema afetadu sira-ne'e. Ha'u la hatene. Maibé hanesan lideransa komunitária, oinsá servisu hamutuk ho komunitária, komunidade, atu fó apoiu ba implementasaun projetu governu nian liga ho alargamentu estrada ne'ebé tama ita-boot sira-nia fatin? Ha'u hatene ba sira, sira tun ba to'o iha uma ida nian. Para avizu ba sira katak oinsá haree took, ema kona afetadu ne'e oinsá. Rai, primeiru husu rai. Rai ne'e privadu ka, rai Estadu ka rai eransa. Se eransa ne'e, se fó sé. Se hola karik, hola sé. I dokumentu prepara. Para obras tun mai karik, atu halo ponte tun mai karik, atu ninia dokumentu ruma ba haree. Depois se iha rai, iha tadi mai halo ona deklarasaun kona-ba na'in ba rai. Iha mai super barak mai halo ona, mai halo ona iha ne'e. Tuir xefe suku ne'e hatene, rai ne'ebé pertense ba ita-boot nia suku ne'e, maioria rai Estadu ka mai eransa ka? Iha ne'e, iha be kahorik Estadu, eransa ho privadu. Sin. Begini. Komunidade uma-kain hira mak iha suku Manleuana? Iha ne'e totál uluk ne'e iha 1800 resin.